Mamawa wabwino, Amalawi anzanga, amuna ndi akazi. Ine Mr Game Changer, Chikoni cha Usi Muthoro, ndiye langa dzina. Mawu anga oyambirira ndionena kuti, Amalawi anzanga, dziko la Malawi laluza munthu ofunikira. Amalawi anzanga, dziko la Malawi laluza munthu ofunikira kwambiri. Mawu achiwiri ndiona kuti, Amalawi anzanga, dziko la Malawi tisalisiye chonchi. Amalawi anzanga, dziko la Malawi linayembekezera kunena kuti layika anthu ofunikira pa mipando, layika mbusa pa mpando, layika mnyamata oganiza bo pa mpando, not knowing kunena kuti dziko la Malawi layika mbava mboma, and mbavadzo panopo sizikuchitanso manyazi, sizikutembenuza maganizo, koma kupitilira kuwawanyula chuma cha dziko lino. Kunena zona, pano dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene akumvetsa chisoni day and night pa mapu a dziko lapansi pano. And Malawi for the first time kukhala ndi zitsiru zosogolera dziko lino la Malawi. So Game Changer ali pano, ndinanena kunena kuti ndibwera ndi audio yovuta kwambiri imene ikhale sesasesa. Nyamuka, nyamuka Malawi, tatopa nawe. Sitingapitilirebe dziko lino kumayang'anira anthu ena mu dzina loti munthuyo ndi president, kaya ndi vice president, ndi nduna zaboma, kaya ndi speaker, kuti apitilirebe kuliwawanyula, kuliononga dziko lino, kupitilirabe kumangodya zindalama zaboma, kupitilirabe kumadya misonkho yathu, kukhala mzinyumba zathu zaboma, kumayendera zimagalimoto zathu. Malawi akufa ngati nkhuku. Chitetezo ku dziko kulibe, mankhwala ku dziko kulibe, chimanga ku dziko kulibe, china chilichonse chili scattered, yet president is there, vice president is there, cabinet ministers are there. Dziko sitingapitilire ndi mchitidwe opusa, mchitidwe wonyansa ngati umenewo. Ndisanafike kumeneko, Amalawi, mundilole mwaulemu ndipereke uthenga opepesa kwa akubanja ya late Dr Goodwell Gondwe, amene anapanga chisankho all the way from America kubwera kuno ku Malawi kuti, "No, I have to go back home ndikathandize dziko langa." And ndi munthu amene anagwira ntchito yothandizadi dziko mopanda mapokoso, mopanda kulimbana ni munthu, koma kutukula chuma cha dziko lino la Malawi. And ndidzomvetsa chisoni lero kunena kuti timperekera bambo wathu, gogo wathu Goodall Gondwe kumanda mu nthawi imene dziko lawonongeka. Timperekera Goodall Gondwe kumanda mu nthawi imene ngakhale muno wake mzimu wake ukupita nulira chifukwa cha nyengo zimene Malawi wafikapo. Ine I believe kunena kuti Goodall Gondwe mzimu wake sukumva kukoma, chifukwa potengera ntchito imene Gondwe wanagwira ku Malawi kuno yotukula chuma cha dziko lino, yokonza economy ya dziko lino, I don't think kuti lero pamene tikulira Goodall Gondwe ndosangalala mzimu wake. I don't think so. Pa Goodall Gondwe cholinga chake chinali kutukula dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, it's not easy kusiya ntchito zikuluzikulu, ntchito zabwino zimene umadzigwira maiko akunja, ndikumalandira zindalama zambiri, zimamiliyoni, ndikunena kuti, "No, let me quit my job and I'm going home kuti ndikathandize dziko langa, chifukwa sindingapitilire kumakondwera maiko ainake pamene dziko langa tsiku ndi tsiku ndikumva mauthenga oti zinthu sizili bwino, yet ine ndili pano. I know how to handle things zikafika povuta pa nkhani za chuma. Ndikubwera kudzakhazikika ku dziko limene chuma chake chinawonongeka, ndikuchikonza, ndikuchibwedzera m'malo." And for the first time Pamene Goodall Gondwe anali Minister of Finance, taonapo dziko la Malawi likupindula koopsa pa zinthu zambiri, taonapo chuma cha Malawi chikukwera kwambiri, ndipo ndi munthu amene dziko la Malawi wina aliyense akuyeneka kudandaula. Mzimu wake wa bambo anga uwuse mumtendere. Ndipo Amalawi, mudziwe kunena kuti Goodall Gondwe, according to Mr Game Changer, mzimu wake ukupita ukudandaula, chifukwa Goodall Gondwe wasiya Amalawi akudya madeya, wasiya Amalawi akufa ndi njala, wasiya Amalawi akuyilirira kwacha dziko imene yagwa momvetsa chisoni, wasiya Amalawi alibe ngakhale kogula chimanga, ADMARC inatsekedwa, wasiya Malawi ali munjala yadzaoneni, mavuto, matenda adzaoneni, mzipatala mankhwala mulibe, wasiya Malawi akudandaula ndi boma limene ndi la uchitsiru, loputsa, lopanda masomphenya, under the leadership of Mbusa Chakwera. Dziko la Malawi likulira osakhala masewera chifukwa choluza tate amene anali ndi maganizo abwino othandizira dziko lino la Malawi, munthu amene maganizo ake analibe kulimbana ndi president wake, maganizo ake analibe kulimbana ndi chipani chake, maganizo ake anali munthu osatembenuka tembenuka, ukuwankera ukuwankera, anali munthu okhazikika, and ni munthu amene akuyeneka kulandira ulemu, ndipo mzimu wake ukause mumtendere. Amalawi anzanga, ndimafuna ndiyankhule chonchi. Remember, ndinayankhula kunena kuti dziko la Malawi, ife sitikuchoka, ife sitikuopa, ife sitikuthawa, ife sitikunjenjemera. Ife tayimika manja m'manja mwamba kuti inu amene mukulimva dziko lingati ndilanulanu chifukwa choti mwafikapo, muli pa ulamuliro, chitani china chilichonse ndi miyoyo yathu, koma ife sitikhala chete chifukwa cha ma audio opseza, chifukwa cha mafoni opseza, chifukwa cha zochitika zoopseza, kunena kuti tikhale chete, tipitilirebe kumaombera m'manja zopusa za uchitsiru zimene inu mukupanga ku dziko lino. Yes, tavomeredza kuti no, malemu Chibowa wapita, amene wapezeka atamfa mchipinda chake. Tavomereza zimenezi, koma ndimafuna ndiyankhule chonchi: dziko la Malawi likuona china chilichonse. Ndimafuna ndipereke uthengawu kwa inu apolisi kuti remember kunena kuti ntchito yanu ndi Malawi Police Service, not Malawi Police Force. Muyesetse mugwire ntchito yanu, service yanu ioneke pa late Chibowa kuti chamupha chani, and mufufuze amene wachita zimenezi, kunena kuti alandire chilango and aone kuwawa kumene waona late Chibowa. Ndimafuna ndiyankhule choncho choyambirira. Komanso let me take you back, apolisi athu, kuti remember, Malawi akudikirirabe kuti amve zosatira zakumangidwa kapena kuti amangidwa akuluakulu onse amene anatumidwa ndi nduna zina za boma nthawi imeneyo, ali anthu akunja kwa boma, kunena kuti akaphe Usumani Imedi wa polisi nzanu. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti inu ngati apolisi mukulolera kuti tifike mpaka na lero, anthu amene anatuma zigawenga kuti akaphe Goodall Gondwe akupitirira kumadyerera misonkho ya Malawi mu boma la Achakwera. Nzomvetsa chisoni kuti boma la Achakwera silikulabadirabe za banja la Usman Imedi amene anaphedwa ngati njoka, kugendedwa miyala, kumenyedwa, kutundudzidwa mpaka na imfa kuchoka. Pofika tsiku la lero timayembekezera kuti banja la Usman Imedi ikhala italandira achipepeso, ikhala ikusamaliridwa, ikhala ikuyang'anidwa mwachidwi, komanso wonse amene anachita chonyansa kwa Usman Imedi, because it was public, wina aliyense akudziwa, palibenso kupitira mbali. Chinthu chimene chinafunikira ndi kugwira amene amasogolera chinthu chimenechi, anthu amene anapangitsa kunena kuti no, wapolisi wathu aphedwe pa ma demo, amene amapangisa Timothy Ntambo, Gift Trapence, McDonald Sembereka, ngakhalenso akuluakulu nonse amene mukulamula lero, mukuzitcha nduna, mukuzitcha ma president, mukuzitcha ma vice president, kunena kuti no, kufika siku la lero imfa yake itha kukhala ngati anamwalirayo ndi Ndi nkhuku kapena galu kapena khwangwala kunena kuti isafufuzidwe, koma kuti muperekebe maunduna, maudindo kwa wanthu amene anapitisa moyo wa Usman Imed. So ndimafuna ndikuuze na polisi kuti Malawi akukumbukira, Malawi sanaiwale imfa imene yachitika yachibowa. Malawi akuona, Malawi sazaiwala, and Malawi achitapo chinthu china chake. Ndimafuna ndiyankhule chonchi siku la lero, Amalawi anzanga, kunena kuti ndipereke uthenga othokoza ku MDF chifukwa mwayima poyera kunena kuti no, enough is enough. Mwatigwirisa ntchito pakwana, koma kutigwirisa ntchito kwanu Malawi akujunzika, kutigwirisa ntchito kwanu Malawi akusauka, kutigwirisa ntchito kwanu Malawi akufa ndi njala, kutigwirisa ntchito kwanu Malawi akufa ndi matenda, mzipatala mankhwala mulibe, kutigwirisa ntchito kwanu palibe cha nzeru chimene mukupanga. Kunena kwina, ndinu chitsiru zosazindikira. Therefore, please, mulole MDF iyime independent, igwire ntchito zake independent, chifukwa ife sitilola, sitivomereza kuti dziko lilipitilire mchitidwe wake onunkha ngati umene. I just want to salute you all Malawians from Defense Force chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwayiyamba kuyigwira. May God bless you. Ndimafuna chimodzimodzi ndipereke uthenga ku Malawi Police Service kunena kuti mugwirire ntchito Amalawi, musagwirire ntchito chipani. Musalolere wina kukuopsezani chifukwa ndi president, vice president, kani nduna ya boma. Ndi ma temporary position, and posachedwapa akhala onseja akukongonyuka kupita kumene iwo anachokera, inu mudzakhalabe pomwepo. Please don't allow anybody, any politician, to use you in a very bad way. Musalole zimenezi, apolisi athu. Musalolere kuti mkulu wanu wa polisi akudya zindalama zochuluka ndi azikupasani zima directive zolakwika. Gwirirani ntchito Amalawi. Amalawi anzanga, siku la lero ndimafuna ndiyankhule chonchi nati dziko la Malawi wosachita mantha, wosanjenjemera. Ndamverapo ma audio ena amene akuopseza anyamata a MCP, kumaopseza ma activist, kumafika pona kuti tikugwiragwirani, tithana nanu, tikusinasinani, tikumalizani inunso anthu akunyamulani mapewa. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti activist wina aliyense ku dziko lino, ndifuna inu ma youth a MCP, a Malawi Congress Party, inu amiritia, inu a Young Pioneer, mudziwe kunena kuti ma activist onse takonzeka kuti inu ndengati kuti kuli kutimaliza, mutimalize. We don't care and sitikuopa china chilichonse koma kutumikira Malawi. Malawi, dziwani kuti tili pa nkhondo yayikulu imene kuli makampu akuluakulu ofuna kuthana ndi ma activist. Ndipo ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti koma ngakhale zili choncho, ife sitikukhala chete, ife sitikunjenjemera, ife sitikubwerera mbuyo, koma kutumikira dziko, and kutumikira kumene kungati kuli kuona mtima pamaso pa Mulungu. Tikamalidzudzula boma ili kuluza kuti chimanga kulibe, ADMARC kulibe, Amalawi akufa, ngati kuli kuonadi pamaso pa Mulungu, Mulungu salola kuti zida za Satana zigwire ntchito ku matupi athu. Ngati ife tikunena kuti Amalawi akufa ngati nkhuku, mzipatala mu mankhwala mulibe, ngati chimene chikumwamba Mulungu ali kumbali yathu kuti tikuchiyankhula choona. Ndimafuna ndiyime pano ndiyankhule kuti maganizo ndi maplani onse oyipa amene muli nawo anyamata MCP pama activist sagwira ntchito. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ngati ife tikuyankhula kuti zinthu zakwera, zinthu zafika ponyansa mdziko lino, Amalawi akudya madeya, Amalawi akulira, zinthu zafika povuta, kwacha yathu ija yamalizidwapo, akuluakulu awa wonse ndi okuba kuchokera kwa tate wawo paka na chinyamata onse wamene akugwira ntchito ngati nduna zabomawa, ngati chimene chitikuchiyankhula kukhala choonadi pamaso pa Mulungu, Mulungu awerengere choonadi chathu. And I don't think, and kuyambira chibadwa changa kudzafika lero, sindinaonepo munthu amene amatumikira Mulungu muchoonadi, Mulungu ndikulolera kuti phazi lake literereke. Ndimafuna ndiyauze ma activist nonse, maka ino amantha, kuti palibe nthawi yobwerera mbuyo. No retreat, no surrender. This is time now to stand up, to rise up, kunena kuti tiombole dziko la Malawi. Inu nonse ma politician amene muli kunja kwa mbava izi, boma la kuba ili, kunena kuti imani nafe, yendani nafe. Inu nonse anthu opemphera, okhulupirira Yehova, we need your prayers chifukwa Chifukwa mapemphero amachita koposa. Ndimafuna ndipereke uthenga winawu onena kuti no, nonse ansembe athu ampingo wa Chikatolika, I salute you. Andikukanakhala ku sukulu, ndikananena kuti ndikukupasani distinction chifukwa cha ntchito yayikulu imene mukugwira yotumikira Malawi. Keep it up. Malawi akufuna anthu adzibutsa amene amadziwa kusogolera nkhosa pa mavuto ngakhale pa mtendere. Koma ndanena kuti ndibwera ndi audio, ndipo ndinalonjeza kuti ndibwera ndi audio yokamba dzaboma ili and game changer li pano ndili wawanyulapo ndithu. Ine sindimaopa iya, and mawu anga a Mulungu anandipasa kuthekera kona kuti nditumikire choonadi. Ndani mafuna ndiyankhule pano kunena, Amalawi, tiye tikonzekere osachita mantha, tiombole dziko lathu la Malawi. As we all know kunena kuti kuli ma demonstration pa 30 pano okapereka kalata ya kwa munthu amene tinamuyika ku State House, amene wasankha zake mbava zoononga dziko lino, mbuli za wanthu zopita ku sukulu zozitcha zokha zophunzira koma agulu kunyindagala. Ndimafuna Amalawi ndikumemezeni kunena kuti ma demonstration apa 30, wina aliyense Malawi kuchokera ku Chitipa kukafika ku Nsanje, ku Mchinji kukafika ku Nkhotakota, tentonse tikapezeke ku ma demo apa 30 mwezi unowo. Kwangotsala mawiki 2 kutsogoloko kuti tifike pa 30. So Amalawi, dziko lino ndi lathu. Ndimabwereza mawu awo kuti mukakamona wa polisi wanyamula mfuti, wavala zipewa za mayaliyali, iya, koma uniform ikuoneka mwakuti mwakuti, akachivula zimene zichaoneka ngati inuyo. Zimene zija ndi misonkho yathu, sapato zija ndi misonkho yathu, mifuti ija ndi yathu. Osachita mantha, dziko lino ndi lathu. And amene aja ngakhala amavala zimene zija, amavalira kuti ntchitoyo inawayeneredza kuti adzivala zimenezo, chimodzimodzi imene amavalira anzathu a G-Force, mene amavalira anzathu madokta, mene amavalira anzathu ku MRA, mene amavalira kandi aja mmadziwa kuti amavala ma uniform, chimodzimodzi mene mumavalira inu uniform ku sukulu kuja, chimodzimodzinso mene iwo amavalira uniform ku ntchito yawo imene anayifunsira, kaya asitikali, chimodzimodzi. So don't fear them, because amene aja ndi Amalawi, akugwirira ntchito Amalawi. Remember, ni ma civil servant. So mwaona amene aja kuti anyamula mifuti, chindiye kuti mifuti jaifuna ikaombere munthu, ikaphe munthu? Mfuti uja ndi wanu. Amene aja ndi antchito anu. Wantchito sakaombera bwana, wantchito sakakututumutsani, wantchito sakakututumusa bwana. And ndiwaudza polisi ndi asitikali athu kuti gwirani ntchito in a diplomatic way, osagwira ntchito because one of the politician wakupangani directive kuti no, mukapanga idzi, amene wamwamange, amene wamupange nawo zakuti zakuti. No, gwirani ntchito kuti ife ntchito imene tikugwirira, tikugwirira amayi anu, achemwali anu, achimwene anu, ana anu, ndinu amene tifa. Malawi tikamati sali bwino, inuyo ndinu mboni ya zinthu zimenezi. So Amalawi, osanjenjemera ndi wina aliyense wa polisi. And ndipereke uthenga uwu kuti ngati mkatikati mwa polisi mu pa 30 pakukafike ena amene aguliridwa ma uniform, ma military aja, kuti akaononge zinthu, Amalawi, get ready, we are going there. Koma remember, ma demonstration amene watikuwachiwa kunena kuti no, peaceful demonstration. Ne wina akakachosa pa peaceful, kukasiya pa pache pache pamene akuganiza pakona, ifenso tikayima pakona pomwepo. But we are going ku nyumba yathu yachifumu ngati nzika cha dziko, ngati nyumba yathu, ngati misonkho yathu, kuti tikamuudza amene tinamulembera ntchito kuti adzigwira ntchito yotigwirira ifeyo kumene kuja, kuti azitithandizira kutiongolera zinthu dziko lino, kuti palibe chimene akupanga, therefore apange step down, azipita ku nyumba. So Amalawi, chimene timuchigwire chinthu chosatira, ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ma MP athu, ndinanena apo ine kunena kuti ku parliament kumene mukukhalako, ntchito imene mukugwira inu ma MP osusa boma, Malawi siti kukondwa ndi kumaonabe kuti kufika tsiku la lero tili ndi mtsogoleri osusa boma koma palibe chimene akupanga. Tili ndi mtsogoleri osusa boma koma waliwononga dziko lino, akuperekera nawo matope, akuperekera nawo miyala kuwononga dziko lino la Malawi, akuperekera nawo zida, zikwanje zotchetchera dziko lino la Malawi. Nde ndinakuwuzani ma MP athu kunena kuti no, ku parliament kubwere nkhani, either you like it or not, koma we Malawians tikukupangani command kunena kuti simukufuna kaya mukufuna, mumadya nawo anankhumwa kapenso mumadya nawo, koma ife sakutithandiza, sanatithandize pa zaka 3 ni miyezi, tikuthamangira 4 years. Zindalama zambiri angodya zonse, zambiri zimene zikulowa ma akaunti awo akungodya. But palibe chimene chochitika ku parliament chosonyeza kuti tili ndi leader wa opposition. Pali zambiri zimene nditakuzisatakula, audio yake ndibwereza yapaokha yongokuwuzani inu aphungu nonse ku Nyumba ya Malamulo kuti Malawi watopa ni usogoleri wa inu amene mumamutchula kuti msogoleri wanu ku Nyumba ya Malamulo osusa boma, leader of opposition. Kunena kuti si leader wa opposition wa inu nokha ma MP, ndi leader wa opposition wa Amalawi amene Amalawi amayembekezera kuti no, azisutsa zinthu zopusa, azima pa zinthu zolondola, aziyankhula ndi kulesa zinthu zimene zikuphinja Amalawi, aziliuza boma chinthu chimene Amalawi akufuna. Koma kuli si leader wa opposition wa mtundu wanji olephera kudziwa kuti Amalawi akufa ndi njala, kuyima ku parliament ndikuyankhula? Leader wa opposition wa mtundu wanji olephera kuliudza boma kuti chimanga chikufunika dziko lino, adimakise kulidwa? Kuli zi leader wa opposition wa mtundu wanji olephera kuliudza boma kuti lalephera, atule pansi president? Kuli zi leader wa opposition wa mtundu wanji olephera kuyima ndi kuyima mosabwerera mbuyo chifukwa chakuvuta kwa mafuta dziko lino? Kuli zi leader wa opposition wa mtundu wanji omavomereza zipani zizichitisa misonkhano ndi kuvomera kuti parliament isekedwe chifukwa cha ntchito za chipani, dziko likuvutika? Leader wa opposition wa mtundu wanji omavomereza kuti mzipatala mwathu anthu adzifa opanda mankhwala, yet leader wa opposition ali pamenepo and akudziwa kuti anthu azipatalawo anapasidwa zimabiliyoni kuti agule mankhwala, koma Malawi akufa, leader wa opposition akungoyang'ana zimenezi? Wamtundu wanji munthu amene? Nde Malawi, konzekerani kuti audio yanga imene ikubwerayi ndikambadza aphungu otsutsa boma komanso leader wa opposition. Ine sindikupanga nawo zopusa, ine sindimapanga massage munthu, ine sindimawerenga uyu amachokera kuti, uyu ndi ndani. Ine ndimawerenga munthu amene akugwira ntchito yabwino. Remember, tawapanga congratulate and we are still mu nthawi yakupanga celebrate life of late Honorable Dr Goodall Gondwe. So nimafuna ndiyankhule chonchi kuti ife timayamikira zimene zili bwino, osatengera kuti wakuchokera ku Chilomwe, no matter siwe Mulomwe, ndiwe Mmang'anja, osatengera kuti akuchokera kumwera kapena kuchokera kumpoto kapena ku Central Region kapena ku Eastern Region. Ife ngati ma activist timayankhula, game changer amayankhula choonadi chenicheni chimene Amalawi chikuwapweteka. Kaya ndiwe Mulomwe, kaya ndiwe Mchewa, kaya ndiwe Ngoni, kaya ndiwe Mang'anja, kaya ndiwe Myawo, kaya ndiwe Mtumbuka, kaya ndiwe Msena, kaya ndiwe wachikhalidwe cha mtundu wanji, kaya ndi Nkhonde, kaya ndi ndani, game changer adzayankhula molingana ndi zoputsa zimene ukupanga. Adzakudzudzula, adzakutsiya pambalambanda, koma sadzali adzayesesa kukukoka jekete pakana pamene wakakamira poti achokapo. Komanso game changer adzayamikira munthu amene akugwira ntchito yabwino. Amalawi, konzekani, kubwera audio imene ma MP athu, audio imene ikubwera ndi yanu inu nonse amene muli ku parliament. Ndikakwanisa kukutchulani mayina nonse, ndikutchulani. Ngati sindikwanisa, mupasane audio kamwika m'maforum anu, muyike, mumva, mumve zimene Malawi akufuna, mumve zimene Malawi akuyembekezera, mumve zimene ife tikufuna ngati ayina kamene timakulipirani misonkho. Ifeyo zopangana massage pano tatopa, tikumva kupweteka. Kunja kuno kuli kuwawa, kuli moto, tikuzunzika kwambiri. De sitingayang'anire ma MP athu mutangokhala chete nkumaona kunena kuti chisonso chisonga chimpeni chimene chikutchetcha Malawi ndi icho, ndikukakuvomerani kuti muzingochiyang'anira. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. I know for sure and mulipo ma MP ambiri okonda dziko lino, koma mwaponderezedwa, mwakhomeredwa ndi chiphazi chochokera kwa leader wa opposition. The game changer audio imene ikubwera abweresa zimenezi. Komanso ndinalonjeza pano kuti audio ina imene ibwere pano ikhala yaChakwera yekha ndi Saulos Chilima ndi achina achina Mkaka, achina Zangadzanga Chikhosi ndi achina Keni Zikhale Ng'oma, wonse akhala pambalambanda. Ndilibe nthawi yosekerera ndi nthawi yowombera m'manja munthu. Amalawi, tiye tikhamukire tonse kumaliro kwa amene muli kuLilongweko. Please, pitani mukakhale kumaliro a malemu tate bambo a nduna yopuma ya zachuma imene inatukula dziko lino pa zachuma, Honorable Goodall Gondwe. Tiye tikakhale nawo. Remember kuti at the same time tikuliranso Amalawi chifukwa cha activist nzathu Chibowa amene amafunira dziko la Malawi zabwino, ndipo tiyeninso tilire limodzi, ndipo tiye tiwakhazike, tiwaperekere abale athu. Ndimafuna ndiyankhule choncho, Malawi, kuna kuti amene mungakwanise kuchoka kaya ndi kumwera, kaya muchoka ku Eastern Region, kaya muchoka kumaiko akunja kudzalira Goodall Gondwe, please, tiye titero, tiperekere athupi lake, komanso kuti mzimu wace ukondwere, uone kunena kuti tinamutenga kukhala munthu ofunikira. Molingana ndi kafukufuku wanga, a Goodall Gondwe akapuma kulowa m'manda Sunday kuseri kwa mawako. So inu nonse amene mungakwanise, ka muli maboma aku Northern Region, please pitani mukakhale nawo ku nyumba imene kukakhale mwambo omaliza operekera gogo wathu, bambo wathu, nduna yathu, economist wathu, Dr Goodall Gondwe. Ndipo Ambuye akudalitseni nonse amene mukupita kumeneko, amene muli ndi kuthekera, komanso inu amene muli ndi kuthekera kothandiza, thandizani zochitika zimenezi, mavuto amenewa. Komanso ngati muli nkuthekera koti muthandize anthu ena apiteko akamulirire tate, teroni ndithu. Koma audio ikubwera, ndalonjeza ma audio awiri. Chonde, ma audio amene ndikatulusa, mukamva kuti Game Changer iya ena mwakuti mmene akupangira ena kuyamba kuti kodola kodola, don't worry, ziwani kuti uthenga uja ndi umene. Koma Mulungu atisogolera. May God bless you, ndipo Mulungu akhale tate pa nyengo yovuta imene Malawi tikudusamo. Zikomo kwambiri.